tei kaisa sung haino hai nugui seman sabuka sini je northeast ni bwri rok onyo jagao ba onyo state to porna thanai rok mohai ke je o state ni borok bai bujangmani ba student ok bai bujangmani bor bo student tei eng bo student tamni bagi bujakam to sung la jora video nagi saimanai en tei kaisa norong buitu ta tongo saimia je angel chakhoma bo mohai ke nyom bujagai butharjagai thimani waisa furu ambo taksuk phonto kuno justice maya ao nor kubinyo khanaka taksuk phonto justice maya oro mo bwrui ba bokhorok sa bujak maya oro 3-4 jona mohake bujakha tamni bage bujakha phari sung main topic ko thalayana mo bwrui rok ungkha borok kaisa nursing khai tongnai rok SK college ba hostel rok hostelo tongnai rok hostelo tongai nursing khainai rok o hostelo o bosongni borok bo tongo tei sini je northeast ni bosongni borok bo tongo mana kai tabuk telegu sanai bai monipuri oma hai engai tong laikha orwo ko khangge haisi 21 August sini khoroksa northeast ni bwrui ba je o monipuri rongni bisingni khoroksa bongni friends ba dol bini mobile kemawai thangka hingkai o mobile kemamano tui ba 21 tariko je mobile kemaka afro kun problem angriya ba horo kemama ba hingkai 22 tariko surung laikha je bongni walai mani ke 22 tariko ngani moheng laikha ba tabuk je monipuri bai je telugu sanai rok ek trap ung thalakya mane kai side engai thalakya tabuk je telugu sanai ek side ba je tabuk monipuri tongnai rok borok ek side om kai engai thanglakya hostel college ngai sing jotono saimano oro senior junior om kai tong ba tabuk nang onto phani borok ang onto phani borok om kai kai kharok nangi tonglai baksa omono o mobile khoknai le sabo bono se kaisa romai akoi thik khanya nang tamni bagai oro je monipuri bai telugu sanai mohai ke bulai tongnani kalaikya oro wo khoroksa monipuri jat hospital bo soikan khanaka sung te khoroksa ni iljam mangkha je telugu ni boro e bujagai sopere tlang jakha ba bakhane rok sasi busani bui haino sopere oi tontoni jago je telugu ni boro bai oma hairok bo sung khanaka kok nga haisi je moni full incident ba sabni rong tauni bagai mobile kemama ba mohai ke bulai tonglakya kun full takse photo kam ke sai malaya ku tamni bagai tam monipuri bai telugu mai khagjak tengai mohai ke hostel kaisa tonglai ma ba bulai akoi mohai problem tongna kalai omono sungmo full details no manani hingkai je tab o hospital sognai bo phai nangranai bini hoichese ba bon men khana je mobile kamajang ni akonai apuni bagai no mohai ngai mano first point hingkai omono black ni one ma sija sini je northeast ni borok mohai ke sung onyo father hasti otangi thangai pori otonginya nangbai sinor ke kerja ba sin northeast ni bisingo ke kerja onyo father hasti otangi sung boibe angel khajangani ba mohai sitra ব্যবহার khajangani tabuni ni sanya sin mane jatre por mumu oma hairo hinjagai tongnani en nugui botongo sinor ni je tabuk chief minister taboni tam MP sembe kebang mo nugui tong haifano morongo khai borok nunung nunu ya saimia ba develop tamni bagi khaya saimia jeng tangi fatraste o tangi kam sam khai ekdom porina sorna ombo fatraste on tangi manayo sini on northeast bisingo tamunya man eng khange jeng tei on state thana sinai sini je 7 sister ni bisingni bade orono kaisa develop jang jeng orono joton tangi akoi tongi man orwo bo khoroksa bo bujagyak tei bini dol 3-4 jon kai borok kilamano bujagi tongbayu tamni ke bongni borok ke oske borok kilama tamni ke bongni jaga bong tongomo je o telugu sanai rongni jaga abni bagi borok pailia o hostelo borok ngi manu 10 ba 12 jona o telugu sanai rok je bango norok tak nugana buskango je borok buske borok bang borok joton video ako khai ba footage ma gesung nugnani bo mangkha iko nai ngai ji o bunai rok ba borok bai walai nai rok oske borok bango orwo je buskang nuk tomo simya omni ukolog bo borok tongkhu mane khai tapke borok alkal kang tang or police ako phai borok no tawyang je monipuri no khaksa te bong borok no khaksa mo kai khaisi ga nai jeng busu borok ba mayu wan ma sisana te sini je o monipuri ba si northeast borok yang sakawri rikha te borok no kai eng alada khaisi ga or police ako tabu joton tongbayu tamni ke tesa mo haita angthu nei borok orwo kaisa security kai system kai tongi ma tongkha orwo si northeast borok kok sana pan se satogya bongni borok kom tamni ke boni mo je fatara hasteo ba bongni jaga ba telugu sanai rongni jaga hingtung abni bagai nge borok joton khanang phaibai nai te yang fatar ako tongnai rok nge tamona si northeast borok bujangnai already si bujagi paikya osu borok kilama bongni borok bai 5-6 jona ba tabuk 4-5 jon om kahai borok ekdom
bokhnai rok siborok porongjak bujak mani talkaro robonjak norok nukha omono monipur je region taksuk phonto kebo saimai ako tamni bagi borok oro bwlaikha je mobile kwmama ba borok se problem wngnani nangmani ba tangi mohai ke dol tui chini je northeast borok no mohai ke bukha ngui mano si northeast borok boni je borok no khokana ama hairo bo saiman ambai mohai ngui mano bangya khai agin hoite no kisa misa personal matter rok tonglainya mo tini khnani bisingo update fainai afro norong se video full khaiye himba je region no norong ni bwskango tui apai sawiri nai momong kha je tabuk telegu sanai rok bai chini northeast ni monipuri rok bujang masi mohai ke dol dol phaiye hingkai je neta peta jana rok bo nugui tong khangkai norok bo saiman amba lasina nango chini je northeast borok ma ke phatar haste bo je kun jaga thai moi khaijak tong khangkai norok bo je chini state no develop khainang oro je porok nursing khai porimani okokno simi saya kwbangma barno chung mohai hingjak ba chini je northeast borok ma ke insel khaijamani sanya mom thang bwskang sai pekya an bagi norok kisa lasina nango phapar je ingsak develop khaijani ba si northeast ni phataro chung thangna naijak khai khainani ingthu